Avec un flamboulé, on va guérir et y gâter. En bas. Ah, on va oublier. On va oublier. Ah, eh. Vas-y, papa, l'eau. Maman, yo, yo, et puis, t'as valé à pas. Ah, on va oublier. On va oublier. Ah, eh. Vas-y, papa, Grand Laou, une ville pittoresque située au sud de la Côte d'Ivoire, à 126 km d'Abidjan, est en fête. La localité de Likbilassié, village paradisiaque, niché entre la mer et la lagune, célèbre ses valeureuses femmes à travers une cérémonie empreinte de tradition et de joie. Célébration marquée par des chants et danses folkloriques, témoignant de la richesse culturelle et de la vitalité de cette région. Parées de leurs plus beaux atouts, les femmes de Likbilassié ont défilé avec fierté. Jamais vu ça, mais cette année, il est venu nous faire honneur, on lui dit merci. Des discours émouvants ont suivi les prestations artistiques où les leaders locaux ont rappelé l'importance de l'autonomisation des femmes et de leur participation active au développement durable de la région. La fête des mères, c'est une fois dans l'année. Il était important pour nous d'effectuer le déplacement. Même sous la pluie, sous la chaleur, il le fallait parce qu'elle le mérite amplement. En tant que fille et cadre de Grand Laou, je me dois de venir à chaque fois que mes mamans ont besoin de moi, à chaque fois que cela s'avérera nécessaire, de venir soutenir nos mamans et contribuer véritablement au développement des Grands Laou. C'est un acte de reconnaissance. Un acte de reconnaissance. Dieu même a dit, honore ton père et ta mère. Comme je l'ai dit, les femmes, les mères sont à l'honneur aujourd'hui. C'est normal que qu'un homme dise merci à sa mère. La célébration des femmes de Likbilassié s'est achevée dans une atmosphère de fête et de camaraderie, renforçant les liens communautaires et mettant en lumière l'importance de préserver les traditions tout en œuvrant pour un avenir meilleur.